Nyob zoo tsoom phooj ywg saib sawv daws yom. Nim no kuv los qhia txog tsob tshuaj no ne na. Tsob no, tsob tshuaj no mas nws lub npe hu ua txiv tawm tshauv na. Tab sis tsob tshuaj no toj siab thiaj muaj xwb, chaw qis tsis muaj na. Yog tias cov phooj ywg nyob chaw qis mas tej zaum yuav tsis paub txog tsob tshuaj no. Tsob tshuaj no mas nws zoo tus mob hais tias la npe no na, Nyab Laj hais na. Ho peb Hmoob mas kuv paub thiab tab sis xyov nej hu li cas na, ho kuv hu tus mob ntawd hais tias nyuj taug yaim no yom. Tab sis nws mob saum tawv nqaij xwb, nws tsis mob hauv nruab nrog. Qhov ntawd nws kuj hais tias tsis yog mob no tab sis tawm li ntawd tsis zoo nkauj na, vim tias yus cev nqaij mas txawv tab sis tawm yuav ntawd rau mas dawb dawb tsis zoo nkauj na. Mas muab cov no txhuam na. Cov no yog muab xuab ces yuav tawm tshauv tuaj na, mas peb hu ua txiv tawm tshauv no na. Nej ntsia zoo na, nws zoo li no na. Es ua tsaug rau tsoom phooj ywg nej tseem koom nrog kuv ib pliag no thiab yom. Es nyob zoo nej sawv daws na.